estemal gorí féledde, híyanor mazé tará zodi ekkuwar estemal ói zargói de óile, koumolla kessú no raké de óile, eçé de asé gáñthi hodún goijjé buli yó hoggúa 20-40 zon manúic héçe borbad dilo, Kuar Bilor maijjé héçe borbad dilo, Zero Pointor maijjé héçe borbad dilo, bekkún manúic mari féladde, mari féladde, mari féladde, 1984, 94, 95 lóti manúic mari, mari, mari aiyé. Manúic hoódde koumor cabab ókkol eriya, nojuwan ókkolore mari mari aiyé de, morodde, ítarar fúañti morodde. Tara tara yó zedún mari féla, Thainga Hára, Beisamara, folana dasana, Lebusuri, Bozzansuri, Mozzansuri, hoódde, beggún Rohingyar fuaindor hobor ókkol no né héçe. Héçe ar ze duggún gór baindé mura bútore Rohingya fuain ókkol. Keén goríbo hoda zindigi, aái giyói, koumor ham goríbolla buli hoóre. Te zindigi gorá no foribó né, ítara bojjar goi, hóñci ói zar goi, neeliyóre dai dóri, faáto honó hamot de dahá no zar, mura hañsamma gór kammani táikke de, million, million manúic héçe bútore. E hátzon no báiyain ókkol. Aññí geilam de, aññí deikki, aññí sini. Beci manúic. Rohingya koumor nojuwan ókkol. Hín beggúne ya 50 bosór, 60 bosór dóri óiye. Taráttu fuain óiye de íne dec no saá. Hoçé, héçe bútore Lemusuri, Bozzansuri, folana suri, dasana suri, hodda naikkon suri, maikkon suri, gozinga, fozinga, zeçé zin dekóra. Hín házar, házar, házar Rohingya koumor cabab ókkol, nojuwan ókkol héçe aiyóre eriyar, kessú eriyar gín biya goijjé, kessú decótte aní biya goijjé, zeén teén goijjé eriya, éilla gorí táikke de. Hítara ín no saár, hár zoriya hoó né, ítarar zoriya. Faárot buli hoi manúic aní gorosi gorí, faida an tará gorí, tará thiañ foicá hamai, ziyán gorá foré yían gorí, dur dur aiyé de fuain ín foto foto ói giyé de. Ar za, ze duggún manúic hái loi no fari moijjé. Modarasar fuain ókkol koumi ham goríbolla duñri dai duñri faraiyé, ítara accept no goré, ín óre nam haçi diyé, eçé saát duane, saát duane gulami gorí gorí, gulami gorí gorí, hottá hábailla, hottá hái no fari, rasta hañsa hañsa, zure ruwaiccá. E ottó. Aij foijjonto tuáñra, aijjó udda tuáñra zodi hoó, Tumburu ne mensilen hoódde eçé, mane, de boinna de hañsat, agagura héçe zongol haçi kessú no raké báiyain. Intiyo manúic uggúa tíya garaiyó, e kulti, kitab uggúa. Onora dekte faicco de, no mensilenor mazé aziya beci lorai ór, manúic marer, Myanmaror sorkar loi óre de asé, beci zuddó ór, en ten ór, en ten ham tam goredde dekór onora, fúnor, í kitab uggúaye intin hodún hoilóiya. To, e ze í hoór, í gorór, Allahe tuáñra sirif uggúa Mog maro. Uggúa military maro, yá noóile uggúa Rakhine army maro. Koume tuáñrare zodi cúnar talor mazé dubbát buwa gorai zodi no hába ette hoiyó. Edún bondukor guli dana borbad diyó de koumor fucá hámaka ín. Óite fare koumor fucá no óibo, tuáñrare oinno mikkátte dedde héen óit fare. No mensilen zaga héanor mazé lorai goijjé buli hoiyóre thac thac thuc thuc, miyozon guli, miyozon bonduk loiyóre, dhoilla bodhoilla bonduk loiyóre tuáñra ziín fúnaiyó, mariyóre abas diyóre fúnaiyó, faça abas, guñça abas, zettóra ni eriya, kiyá bondukor abas to buzír. Tóile ín bekkúne miliyóre zodi tuáñra uggúa Mog zodi maittá, uggúa Mog Borma military, Mog army honó kiyóre zodi maittá, koume tuáñrare cúnar talor mazé dubbát di, tal cúna loi banai, gold loiyóre tal banai, héçe dud loiyóre bát di, tuáñrare hábaito. Tuáñrattú dóri dóri háno foitto. Aziya tuáñra zeéngori support tuwór, noya bosóror mazé tuáñra ham cúru goijjó, 200-300 military aiccé buli hoór, aijjó hodún nuksan óiye hoói no fare, hom partitte hodún óiye. Engo morot dui tala kota, rong lagaiye kota kota, e kota soge deikkani re boine fan besoni, fan besoni re, kota dahaiyore baraiye de. Hotá buzón né? Fan besoni hoódde fanor doinna maiya bani diba. Kota in dikkan na tui in añár eri en hoódde bil dahaiyore. Tui aiyó e no man's land or mazé e kulti video gori bare fán goriyore, maincé añáice fán goriyore. Lai zitnor, bezutor, maincé ótfar. Etalla in no goró.